Ijang jangi jangir aras, ijang jangi jangir, seriang ngendur arah roti, sebilang ngentut pesu tai. Jangir lansia ngising ngencit. Kocok malu pada pesu. Oh, kocok malu pada pesu kéto. Orang nak kata, ampura dadan sareng sami, tiang ngocok dumun. Wéh. Dengan mana perlu ya, boy? Di Nyepi ya. Oh, di Nyepi ya. Pasti kalem. Ayo, no. Mati geni, mati pakaryan, mati lelanguan, mati lelungan. Kalem apa panaké? Oh, kalem. Au. Oh, ya nyak kalem kolok panak. Waduh. Tolong masyarakat yang tidak hadir, tidak menyaksikan untuk festival Tanah Lot, bangsat ciwi. Bolon, bolon, bolon. Aduh, ujian ya, galak kéné aja ngamuk. Ijo di sertifikat, ijo jangan dong dia. Wah. Wéh, wéh, bolon, bolon, aduh. Bangko terus mau jadi. Jadi, wah, iya. Bangko terus, bangko terus, iya. Bangko terus, boy. Jadi, mana, mana, bolon, bukan. Balik aja. Kok godogan. Ngejan dek tulungin. Main jalan mati. Ci bas nyajang-nyajang, cibuk, engkek-engkek, kena ci ngupa dadong ngabuk kayu kéto, ha? Mula dadong bengkung, dadong bengkung, dadong. Bang, Cang. Bang, engkén. Sertifikat, eh. Sertifikat, kén. Lo tegal, eh. Ke kudiang ci. Hadap. Dodo nage kéto, bang dong. Apa kena? Siang pis. Iya nyilih pis. Coba yén ada nak nyilih pis, cang milu kéto masuk. Yé. Ngomong yang iya, Ci. Jasa itu sertifikat cari, Bang. Yén malu sekoné ci kang ngadep tanah, ngadep cari, ci kén ngetak ngai cari. Ih. Hah? Nyang lah tuh, cang lah tuh. Bapak ada kak ci ngelah, sing ci sing ngelah. Akhirnya jadi kan bocah jadi ngelah, sing gendong. Bo, bo, hibah cang hawaris kén ci kan tonén. Tonén yo. Wéh, dong awang-awang kéto, lan tanah pedidi lestariang kelola. Pang dadi lantas ngapadan mata pencaharian, dia jeg mulah ngadep, kén. Tawang ke tanah ibu pertiwi patuh ke tanah anak luh, bo dadi seorang ibu. Ya gitu. Kang idang nganu laku hidup di gumi ini. Ibu Makanya Pertiwi. Tanah madan ibu pertiwi. Kan. Nah, lo bong lah panak masih madan ibu. Ibu. Au. Apa tanam pecilak di tanah kita mentik. Mentik. Kadang metakon kén cai. Apa? Tanam ci nyelak punyan biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam ci nyelak punyan poh né mentik mabuah apa? Poh, sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru pidan sosis celak. Apa mentik? Sia bulan anak yang lahir gitu hebat seorang ibu. Sosisné jelek anak sing langsung tanem ya dong. Man ya, Gen? Nak jelekan gen ben ancit kéto, ben jelekan ben ancit. Mau sosis dadong tanem di rumah berak sosis dadong. Corok, Ci. Corok. Ci nyongcong tanah. Biasa. Sedalam-dalam congcong cai tanahnya apa pesu? Yeh. Air adalah sumber kehidupan itu pada ibu pertiwi, demikian juga kepada seorang ibu. Mana cing lakuran kerang benci nyongcong apa pesu? Yeh, gimana sih? Pasti iya. Ya, tapi kan bedi-bedi. DPD. Jerit, jerit. Wang, Ci. Maksudnya pesu iya busan odalan di Pura Delem. Pura Dalem. Pura Dalem, dane jero mangku. Ceritan kita, cerit, cerit. Oh, dane jero mangku. Artinya harus positif. Oh, gitu. Meketik yén abuk ke jorok, jorok dadéné. Atau cara ané lénan téh ya contohné batu yén abuk ke jelék. Bisa raga ulung katilik batuné. Jalaran ngaé umah, dija luungné. Luungné. Cerita apa gunané? Apa to? Agama Hindu, agama tirta. Engkén to? Yé, mungkin gedén ngatur yadnya pasti tirta mregat. Mus coba dingehang saka kidungé. Engkén to? Turun tirta saking luhur, pamangkuné manyiratan mangulecok, muncrat mumbul. Cik, cik, cik. Tunas ping telu. Cik, cik, cik. Sugihan ping telu. Cik, cik, cik. Pang luung iraga manyama braya di Tabanan. Cerit, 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 cerit. Suud makecerit, tuun mara menék. Tis, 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 tis. Oh, aluna makecerit. Makecerit, mara tuun mara menék. Tis. Suud makecerit. Tis, menék. Cara jumah di. Engkén? Jumah kéto, bo. Engkén? Suud makecerit, mara nyak tis ya. Apaan sih? Nah, asal. Ci kéto masih, nah. Jorok, yang penting itu adalah positif, lestarian seni budaya tindihin gumi Pedidi, jelé melah gumi gelah apa, kita. Artinya makecerit tis menék kan ngatur banten pasti ke Sang Hyang Surya sing duri pasti tis menék. Oh, tis. Ah, makecerit tuun manyama braya menék Sang Hyang Surya nyaksiang mangda rahayu kejang tis, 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 tis. Oke, tis. Oh, jika kena, jika ngadep mau, ngadep tanah. Anggon nganten dong, jakal nganten. Ci mau ngelah tunangan. Ih, bolah. Ah, jeneng jelék nagih nganten. Ih, api jelék jeneng jang tunang cang calon kurenan jang pik bocah top luar biasa. Né mau pilih yang terakhir dong. Jegég, jegég. Aduh. Majeneng sing lemu. Ah, tadi gitu. Sana gelap kali kurenan jelék. Tadi gitu nih. Dia nak jelék pasti awet dong. Pasti awet. Pasti awet, tanggal cilik ya, ngalih kurenan to, ngalih kurenan jegég. Maksudnya alasannya apa ya? Ya nak jegég to umur 70, 80 masih nu jegég to. Oh. Ribet. Ah. Mangkena dimakan belut. Gitu. Ya nak jelék anggon kurenan. Ah. Kanti mati nu jelék. Mani bangké anggon kurenan. Kalau yang ngalih kurenan to harus milih deh. Apa kayaknya caranya? Iya, mempelajari sifat seorang wanita to, uli nu bajang, aluh carané. Kayaknya carané. Alih uli warnan BH né. Sing percaya, Ci. Kang udah jadi contoh dong. Kayaknya. Ya, nak aluh bajang demen nganggon BH mawarna barak. Man. Benar kayak suba nganten, sifatnya pasti pemarah. Pemarah. Warna merah, keras. Oh, benar. Barak keras agak. Dari sifat warna merah. Warna. Ya, nak aluh demen nganggon BH mawarna kuning. Kuning. Ya, né anggon kurenan benar sifatnya pasti pencemburu. Nah, kadén cang yo sakit kuning. Pencemburu, nah, ada nak aluh kita cemburu dong kan kayaknya. Gitu. Ya, ada nak aluh demen nganggon BH mawarna selem. Selem. Itu olas to juang nih. Adi gitu senang bijaksana. Sing. Engkén? To mau ciri anak komel. Adi komel. Mengganti selem warnan BH-né kan sing dia ngumah BH ya. Aduh. Né baru lu mau dulu nih. Engkén, engkén? Ya, ada nak aluh bajang demen nganggon BH mawarna putih. Putih. Né bahaya dong. Engkén? Benar kayak suba nganten lah somah sifatnya pasti ke dewan-dewan. Nah, né luung. Luung dong. Spiritual. Ada gitu. Ya, kok gini aja kuruseng Betara, besi ulih semeng ati kok peteng. Nyakan sing inget. Begitu. Semeng baru bangun, nanding canang. Begitu. Tengai, nanding daksina, Hah? Peteng, matirta yatra. Tengah lemeng, ngeliak. Ah. Adi kéto. Cang alih, cang oré, cang alih kurenan jani waluh. Benar kaya juang sifatné pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing kedewan-dewan. Man. Alih tunangan ané sing demen ma-BH. To adané onda bébék di alun-alun. Engkén? Nyonyo lépék ayun-ayun. Adané to. Muda sing ma-BH ki. Iya, dadong pasti jorok pikir doné. Ah, engkén? Ya, nak sing ma-BH to artinya keterbukaan dong. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Ané luh harus terbuka ajak ané muani. Itu masih ané muani harus terbuka ajak ané luh. Karena raos malalung to melah ajak luung. Oh, masa selat kamen tomplok. Ah, melah ajak luung, melah luung, melah luung, malalung, malalung gitu. Nah, yén dadi daging dadong, kéné dong milih ané nak luh anggon kurenan, pang nyak rukun dalam keluarga mané. Iya dong. Pilihin ané polos, polos, bagus. Kalem, kadung sugih sing kéngkén. Terus sing milih. Nah, yang penting tadi ajak manyama braya gitu, nah. Oh, terus, terus. Ah, bakat ci kan malu nih. Nggih. Cici uling dija sebenarnya cine? Uling tuni, bo di belakang. Nggih. Cang sing lakon kéto asal ci, asal cine. Tuh, bo asal bo teko kan ngidih kopi, rokok. Buka. beluk nyanan suud ngigel opname. Eh, KTP, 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 dija KTP? Di dompété. Hah? KTP-né dija ya di dompété, masa di jalané ngejang KTP lilit. Umah cié, umah cié. Umah cangé dija? Dija umah cié? Lho, sing ada ngaba umah main. Memangné omang-omang apa ya? 9.30 bilang peteng dija istirahat ampurané. Nggih, ampura, dadané semeton yang memberaya, bekas ring Tabanan, yén nggih ya tiang. Ceritanipun tiang nak Jawa, tapi astungkara ya. Apa dana? Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali, nyanan saged iwang matur basa Bali ampura. Wau belajar basa Bali kudang bulan ya kira-kira. Kira-kira? Kira-kira 40 tahun ya wénten. Kuren tiang saking Gerogak Ngelotan iki Bongolan. Apa adanya ada? Bongan, Bongolan. Bongolan jemet megaé, Bu. Tuni semeng mara bangun megaé kuren tiang, tengahi megaé, sore megaé, kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Semere gendut. Dah niki mula buang ngene. Ukuran Cina Bali. Ya jelas nak Bali bangga sebagai orang Bali. Nak Bali terkenal seluruh dunia jemet karya. Yuk tepuk tangan buat nak Bali. Ah, pamekas nak Tabanan. Oh, ibu-ibu melinggih apa pecel pek-pek melak. Hei. Udah dia dong awang-awang mereka bahasa Bali dia pecel pek. Podampiak di pecel pek-pek. Bapakné celapat-celapat mila. Ada. Rame-rame nonton apa ya ada nih festival Tanah Laut. Tanah Lot. Tanah Lot. Kalau A sama dengan U kan jadi O. Oh, sing celapat-celapat. Apa adanya? Gelinang-gelinang bapakné. Oh, gelendang-gelendong. Ada. Kalau di Bali seni budaya sing terkenal kuwi. Nah, yang ci uling dua di jauh luar Bali, Kabupaten luar Tabanan harus ikut melestarikan adat tradisi budaya Tabanan. Aduh. Jiwa ragaku ku persembahkan untuk gumi Tabanan. Nah, jadi ada, bisa budaya Bali. Lah jelas Sekar Are, Sekar Alit, Sekar Madya, Sekar Agung, Sekar Jepun, Sekar Yé, bunga to. Yang kesenian apa bisa kesenian? Ngigel. Ngigel apa? Lho, tari kijang. Oh, ning nganggo helm isi tanduk to, Dong. Tai belek tari Bali kok nganggo helm. Aduh, nek gamel nyenyong, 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 nyenyong. Apele. Kengken. Boten walian tari kijang jemacang enak. Ajak dasa, luh-luh dasa, muani-muani dasa, pekak-pekak sarama dadong-dadong kuwi. Oh, kengken, kengken. Tari kijang nek. Kijang jangi jangger. Kijang jangi. Tari kijang jangi jangger. Eh, jangir, adane jangir, ci kijang, bungut, ci. Tapi kijang, gendingane kok kijang-kijang ya? Gending ini. Apa artinya coba, nah? Kijang jangi jangir, alas kijang jangi jangir, seriangan durararo di sebilangan tut besutai. Jangir lansia ngising ngencit. Iki mula jorok niki. Bungut, ci, bungut jorok mula. Men makepak dugas hari raya jukut balung telah yeh ngebin timpuh indin telah yeh. Kengken lah kata jangire. Ngencit. Kecake. Kecake. Cake, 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 dedo, dedo, padedo, byong, obyak, byak, obyak, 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 byak, obyak, obyak. Cerdik inting obyak, empong, jepuk nyumpling jitne bolong. Kayaknya jit cang bolong masih gendingan. Eh, Yanto kan mau biasa. Oh. Jani ajak bang seniman luar patuh cara jangir kebersamaan. Oh. Oh. Ada dong. Ada tari saman. Kayak gitu. Kene, kene. Tari sangoman. Apa sangoman, saman? Oh, saman. Ah, kene, kene. Aware Ayo, Ade. Kik. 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 Huh, kok ada jangkrik ketekik, wah. Nah, naohin lah, nah. Ah, kik. Ayo, Ade. Kang ini. Ci udah mau gisit. Dadong meleging aja. Nah, belum keto, Ci, lu. Nah, ini, ini, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Asyhadu an la Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun, monggo. Iya. Cang pelih ngalih tongos. Cang pang dini. Ayo, Ri. Dong, Bang, ngono. Oh, gitu. Sing kena cang bang sing tengah. Jani lek ya. Dua man ngapluk nas bawa kaplang, kaplang, bang. Oh. Ayo, Bari. Siapa nang? Ah, kalau mau mana? Ih, tak, kalau. Sing udah pulang sedang ngigel. Apa piles? Nggih, gitu. Pingsan. Ada nak pingsan ngorang. Aja, nah, tuh artinya sing bisa sih kebersamaan yang jangger ya kecak tuh kebersamaan patut terus lagu aja nelimo. Oh, gitu. Oh, maro ya tuh di joben sih, iya. Iya. Pesu, Cang. Iya. Ini orang pesu. Hah? Ini orang pesu. Kan ada pesu. Ada apa lagi cek pesu nemles di pesu. Kan kena pesu ada nak, pesu mekeladan. Ada. Apa? Cinta banget. Iya. Eh, yang memang pesu, kocok nang lu pada pesu. Oh, kocok malu baru pesu kata. Orang nak kata, ampura ada dana serang sami, dia ngocok temu. Weh. Ada apa nih? Biasanya kalau tari Arjo Palo kuwi Arjo. Hah? Arjo. Kocok langsing. Oh, kocok langsing. Oke, oh, nah, kocok lah. Mesti sing langsing. Nah, ini apa kocok? Idap ngegaen kocok-kocok kan. Oh. Umpamane misi langsing. Oke. Ngapa misi langsing? Kocok mulu kocok. Nah, nah. Kocok, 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 sempak pesu. Cak amat. Sing oke, Tuan. Panggen malu benjep cekuk bong. Eh, mau dengar nih malu magening, malu magening. Oh, magening. Oh, magening, magening. Oh, nak apa pergi no, magening? Nah, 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 antos, nah. Gending apa? Iya. Gendingnya biasa-biasa, toh. Oh, gending biasa-biasa. Oh. Nah. Biasa, biasa. Itu dia asal kita. Biasa, biasa. Kekau. Kok gending biasa, ben, pleh, ben. Eh, bangken meong. Biasa-biasa gending Desa Rai. Ada gending Desa Rai? Biasa, biasa. Ane jegeg. Oh, tenang. Adi gending lanang. Gending apa? Gendingan gelutan siduri. Woi. Dija jadi nggak ada. Di titok-titok liu kita tepet layatan, tetep layat. Nah, nah, apa bisa? Bang, metitok masih sing manlut nih, kalau man mawar besik kan mbok demen masih. Ma. Aduh, saya ngomong. Ya, yang ngomong. Maca ngedenangan. Kénten ya, Dok. Bén mani ya. Do bang manjus di tukad nah. Ada kéto. Nyanan ndah banjar nyén ngelah alu aja tukadné alu. Sing alu, sing alu, sing. Apa? Lasan. Ada. Asalnya ada nanya sing ngigel no. Kira orang cang mulai jam putus mulai 9.30 ada Gung Wirato. Oh, kéto. Gus Wirato. Berarti lama kan dong? Lama sekali nih, mau jam kira jam 9.30. Aduh, ampura ida dané sareng sami lang lama ki bén niki ampura apa. Mungkin bisa lamat. Hah? Tadi bisa lamat. Lamat, eh? Ah. Yang bona, mai. Bona apa? Abona kan énggal benang nih. Apa énggal abona? Bona apa? Bona usah bunyi main langsung. Ceng. Bona apa? Bona Yamaha. Yé. Bon, apa aja bukan? Ona ya ona, Yamaha, Yamaha. Oh, boleh, nah, boleh. Boleh. Ona, ona, Yamaha, Yamaha. Oh. Berarti ini ya, Bocang? Apa? Ona, ona. Sing Yamaha, Yamaha, Bocang. Né ya Bocang, ona, ona. Bang, Bang, sabar, bén jeg cekuk bong né. Wé, ona, ona, tetep ona. Hah? Mérekné liu. Oh, mérek apa, Prada? Ada Supra. Supra. Scoopy. Heeh. Vario. Ada apa, Bocang? Apa? Ona Vario. Oh, ona apa? Ona Vario. Ona Vario. Dija ada ona Vario, wé. Dija ada. Vario, pa, Vario. Sing Vario kéto, sing. Onan, onan Vario. Kang nyilih ona kén Vario. Iya. Mati ona jumah sangkal jang telamak. Udah kan énggal ke dini, kéngkén lu, oi. Hah? Udah kan énggal ke dini sing macet. Onan Vario to agak nyaman jelé. Apa onané? Scoopy. Bang, Bang, pinjep cekuk, Bang. Apa cekuk, Bang? Ini cek lep-lep ini masih. Berapa kamu Scoopy kan énggal kan ini? Apa énggal? Baru majalan, seret, majalan, telah langit itu. Telah langit itu. Ijet lah. Di tangki ya. Baru buka tangki itu telah langit, jadi jalan telah langit, cemuyak langit. Kerauh cang ngomong janji nih. Cang ngerti lagi telah di tangki nih. Ini kan ling Perian nih. Ah. Ling majalan di Perian tuh bawa di telah lagi nih. Di bumi apa? Oh, gitu. Oh. Di Mengwi. Bodoh apa bahasa cang matakon di Mengwi. Ah, ah. Telah lagi sini ada motornya. Lah lagi terpaksa ada nantang. Uli Mengwi nanan. Hah? Uli Mengwi nanan. Eh, nguli samping kan, eh. Ada, ada. Ini cukup uli samping kan, nanan. Cang berhenti nanan motor uli samping, cang menawak. Demi lu kenyat, pinjep cekuk, Bang. Terus kita kan, gue nak uli samping, gue nanan motor. Men, uli di jana nanan motor dong. Yén uli duri nanan, cang nyogok ya. Eh, uli malu. Gedang. Uli beten. Nyun. Apa sing bawang? Lengah, bengkong, Win. Nah, kalau uli samping, uli samping, nah, apa lihat? Kan ada dekat depan ini nih. Hah? Kan motor mati sih, dia lengis. Dia lengis, jam dia lengis, ya, ngantar dini. Oh, biayanya lengis? Ya. Udah liter? Meliter, kan. Man? Badah pucung. Ada. Nanti di jalan di warung, nah, beli. Di warung beli. Nah, nah, bukan menekan ini, ini ngatur ayah, apa ini? Ngatur ayah, ha. Aduh, belum. Semangat aku ngatur ayah. Tidak, nih, ke dini. Ah, ah. Mau kata dekat di kiri. Iya. Sing tawangnya itu ada rahasia. Kocak sing masih kan anu di Tabanan, Kang, anta di Pringgit. Hah? Nah, Kang, kan menang kelod, aku, Kang. Kelod di Kediri itu kelod. Hah? Ya, Min. Hah? Adi kelod ku ubung lagu tu. Oke, Kang. Ah, ini kija nih ke sebenarnya kalau kija nih. Berarti balen kan, Kang? Sing adi, balen. Adi Kang ke Pringgit tadi ya? Nyi leng ijo. Hah? Nyi leng ijo. Kang ni coba aperian? Lo boleh perian, bukan di Pringgit. Kalau ada Kang ada di Pringgit. Begitu? Tidak ada kencang, ah? Kemungu. Kemungu? Ah, sing ngejoh ya? Ngejoh, Kang. Cang ke pondok lah, Kang. Di Tabanan ada rahasia di tempat Kediri ya. Oh, ada. Sing tawang. Sing tawang, Kang. Di kini lagunya. Itu pohon di kanu, di. Benar, sing tawang ini, sing ada rahasia, mulu kengken nih. Oh, gitu. Nah, rahasia kan sing tawang. Oh, rahasia aja sing tawang. Nah, sing bang orang. Pondok Bandung, Pondok Gedé. Pondok, pondok. Panggonan. Ada. Ada, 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 ada. Ada, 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 ada. Dadongné dongkang né, cucuné paling sing emplekan meni. Wah, ini lagi dongkang apa, Den? Bungut ni kena pengeseng nyung, ngeseng bungut ini, ah. Nyang pakai nges, dadongné. Iya, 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 iya. Mana, nges, nges, bang malu, bang nyilih nah. Oh, iya. Adep, adep, malu. Rai! Rai, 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 uyak nai. Aduh. Rai, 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 uyak nai. Siap. Galak ayo. Cai bijeng. Aduh. Saut, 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 saut. Eh, lamun galak, nyén nyi pulau-pulau gén. Nyén nyi pulau-pulau, apa pulau-pulau? Peta-peta gén. Oh. Jawab. Eh, nyén nyi peta-peta gén, kada basake serut ke bungut banyan. Serut bungut ngawang-ngawang di kamanan, eh. Eh, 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 nyén katake serut, nyén katake serut, nyén katake serut, nyén katake serut gitu, ha? Bungut, bungut nyi, eh. Nah, nah, serut, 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 eh, kita basanjang, kita basanjang amplas kan bungut nyi, eh. Nah, telah sembuh amplas, suud malam amplas, cet kena sembuh, cet. Eh, mai, mai, kita basanjang gergaji kan bungut nyi, eh. Nah, gergaji, besok gergaji, paku kena nih. Ah, nah, nah, mai, kita basanjang pelitur kan bungut nyi, eh. Nah, telah sembuh pelitur. Bepinis dong. Orin, Lé, orin. Anggon cang méja nasnya. Jani kan kena nikah anggon cang méja nasnya. Méja belajar apa méja makan? Nah, méja belajar apa méja makan? Yang méja makan. Ya, méja makan. Mau makan méja, eh. Oh, ini pengurus celak yang jaga beceng ini dengan awak kita nah. Oh, eh. Éméh, apa yang warna bungut itu? Mana kawannya nih gini-gini? Apa tuh? Né tawang né, yang né maciri pidan né gaé kén bapan jak mémén di Pangrupuk né. Di Pangrupuk. Asal kuda dengan Pangrupuk né, panak kéné bo koko di pempatan beleganjur petasan lembu kabeh apa lekat kéné bo. Dengan panak perlu ya, boy. Di Nyepi ya. Oh, di Nyepi ya. Pasti kalem. Ayo dong. Mati geni, mati pakaryan, mati lelanguan, mati lelungan. Kalem apa panaké? Oh, kalem. Au. Oh, ya nyak kalem kolok panak. Waduh. Ijo cicing sampai lupa nak lekad di Nyepi kolok. Di sisin pasetan ada dagang saté kolok. Ada, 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 ada. Ada, ada. Eh, ada, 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 ada. Apa tuh, Lé? Dagang saté penyu. Loh, Pak, Bu, mriki, Pak, Bu, nembah saté, saté enak, penyu. Ah, saté penyu, penyu. Iki kéné penyu kéné. Oh, kéné penyu. Oh, penyu kéné, Bu. Bu, penyu. Sini ada ya. Eh, saté, maksudnya saté penyu. Adéng-adéng nih, udah bos pecah, cucu sadong lagi dia kejek-kejek, kira tujuan sebenarnya gonjreng nih, ngadéng-ngadéng, biar selamat, selamat nih. Ah, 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 gitu dong. Ah, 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 nih. Nah, lamun gitu. Éméh, melenteng. Nah, dong, bayar. Ah, gitu. Ah, dong. Kita masih Dini mau sakit, cicing di rumah apa ini? Ini adané cicing kesangé. Kesangé, kesangé. Nih, udah bos becak, udah bos adéng nih, makalo cicing nih, biasa-biasa aja lah doang. Nah, nah, lamun kéto, lamun kéto dadong sayaga, nek jani ditu yang lakar pesu jani dadong sayaga, nek ditu yang lakar pesu jani dadong sayaga, nek ditu yang lakar pesu jani. Nah, dadong. Nah, lamun kéto dadong sayaga, aja dadongin makejang akan ngewadai, tak makejang panamera melo tang juara kaca nih, kok dijadi. Aduh. Eh, ini cicing gegean nih. Itu mengkresekan dini kaing-kaing. Lah udah nih. Tiba pikong panalikan. Nah, udah ketemu lautan, kayak berasa. Nah, deh. to. Makanya bareng-bareng dingeh munyin gendingné, ya coba makebyong. Makesiab to nyi. Ah! Oh, kéto. Makesiab apa? Ah. Ah. Ngerti? Ngerti. Ah, gimana? Nyi urip makesiab gén sing bisa saling ngalih lék-lékan ya. Selamat, selamat. Apa selamat? Meliwat, ya kan nyi mara nyi makesiab. Aduh, ampura. Selamat. Wéh, dong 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 deng dong deng deng dong dang deng bekel bak. Aduh, Pak. Dong dong deng dong deng deng dong dang deng bekel bak. Aduh. Kadén nah, bang cang kodok jam nah. Kodok ikan. Kejap, kejap makesiab bang cang kodok nah. Ikan dong. Kenyang kan ngerti kok. Ah, kata macam ni. Nah, nah. Nah, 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 ya bongol sih dengan segini kan. Datang nih. Ya, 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 menang deh, teman, menang deh, teman. Ya, bukan ni, dah kene malu nai. Angsel, udah gampang aja ini. Ini siap-siap, ini. Kadén nak bol kenyang itu dong. Nah, ya bongol apa sih ini kene carana? Yang sing nawang ngigel, ya bang di malu kengken pang patang kompak harus ada pemimpin. Ah, iya, kita harus punya pemimpin. Ayo, tutup ikan cangkang. Dengar nih. Dengar. Ya. Sing ada. Lo nak ben keto. Aduh, beneran, joget. Nah, nah, nah. Nah, kengken keneh ci jak telu né, apa orangné tuni jak dadong, dija ya, Cak, dija ya, ampe, Cak, kamu nyi dutung. Kemudian nyi bisa di malu, jangan kengken keneh nyi, ya. Ni orang mabalik, kemu, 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 kata dia. Kemudian ada ci mabalik. Sing ada orang yang mabalik. Hah? Kena ngigel. Kengken ngigel ci ya. Pregina ditu ya. Aduh. Tawang dayan penontonnya Bagus Wirato makin teko ya. Bagus Wirato. Jemone, jemone, jemone. Halo. Ya, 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 jemone. Iya, jemone lagi. Ya, siap. Jegeg, jegeg saja Ratu Betara. Ayo. Bang, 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 bang. Bang, bang. Mulinga, mulinga. Oke, itu Pak Surato kejang-kejang harus dibuka. Hei, ho, ha, ho, hi, ho, ha, ho, hi, ho, ha, ho. Balik ya. Adi ci bisa balik sama goreng aja bareng tuh nih, goreng sama kemudian ci bisa malu kengken keneh ci sebenarnya. Ini nyulik-nyulik bangkiang caknya. Yo, Bapak, no. Jemurin, jemurin. Cening sing dadi miyegan raga mademen-demen adané. Oh, kéto dong. Ah, nyén sing bisa ngigel, apa ja benehné magending, magending. Nah, ternyata ada Bagus Wirata, nyi apa bisa nyi bisa magending? Kéto. Ah, dia bisa magending. Ini ya. Gending apa bisa? Ada misi Bayi Bang Ojok. Oh, Bang Ruli Sukawati dong. Ah, tuh penyanyi di Sukawati. Ya dong. Rain Pak ini ya. Ada. Ah, Rain Pak ini ya dong. Rain Pak ini, Rain Pak ini. Aku di Palbu ini no. Saya Rain itu. Oh, siap. Kéné gendingné. Ayo, kaki di atas. Dadong dadi bojog. Oh, bojog, bojog. Bojog bunyi, bojog bongol, tuh kéto dua bong lah. Sekin pang cara Bagus Wirata terkenal. Penonton pasti mudanya apa kenapa bunyi? Kamu gending bisa ya? Gending apa? Gending rock. Gending apa? Rock. Lagu nyén? Gending rock, anu, lolokan. Gending. Hei! Gending penyanyi Bali. Dadi Bali, Bali TV to. Lolok. Wéh! Lolot, ya lolot. Bisa sing ora lolot. Bang, malu cepuk. Judulnya apa? Judulnya apa? Bali Rock Alternatif. Bali Rock Alternatif. Nah, aku dengar, Cang. Sekan bisa? Bisa. Oke, musik. Rock. Makejang. Aduh. Sané wénten iriki, Kukuhin Manyama Braya. Rapan ring désa adat, patuh cara festival Tengahan Lotné. Raga lah uleman seniman luar ada, seniman lokal ada, mara nak ada i Pétruk. Oh. Ah, orang Bali ke Tanah Lot, Truk, naik, Truk. Kak. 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 Ada buin apa ada anak canging mas, eh? Ah, pokoknya meriah. Festival Tanah Lot. Halo. Halo. Kelod Village, Beraban Village. I hope you enjoy. I hope you is looking the beautiful in the Segara. Apa orang? I want meliak-liak. Tadi meliak. Kok mana meliak-liak? Meliak-liak pura-pura di Bali. Aduh, kok meliak-liak, mboten meliak-liak, mengenot-ngenot. Oke. Aku ora ngertos. Eh, bahasa Jawa nih, Cak. Dari tamu, dari Dari tamu. Oh. Eh, muani itu uli Inggris tuh. Uli Inggris, bungut dia cara Inggris. Tak inget tugas bidan di carik nyésér-nyésér né, bo bakat. Apa? Belauk. Halo, madam. Nyi takon. Where you come from? What's your name? Hah? You can speak English? Oh, I can a little, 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 little. Dia mau keluangan di ini lengah. Position beli. Ah! Gila. I can speak English a little, a little. Little, little, little. But not lie. Lie. A little, a little lie. Little, little, lie. Where you come from? I'm from India. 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 Itu percaya nih. Ora, ora. Ora, ora. Ora. Tapi kutuan nih gempel. You know, you know. Apa? You know. Dia ngaji bahasa magenep aman sing tawang. Ini uling India sih. I'm India. Uling batas sih kena. Ada gitu. Artis India. Apa? India. Peri Bubul. Bubul, Bubul. Ya. Bubul. Si bahasa India. Peri Bikul. Ini uling di bawah ada kedua banda dua. Iya. Ah, cara artis India. Iya. Ah, Puja Kutuan. Puja Kutuan. Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan. Oh. Iya. Eh, my keponakan. Iya, iya. Shah Rukh Khan my keponakan. Oh, keponakan Shah Rukh Khan. Iya. Ponakannya Shah Rukh Khan. Iya. Mendingin. Saru Sajan. Saru Sajan. Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan. Saru Sajan. Iya, keponakan. Ih, Cang. Eh, ayo ke speak Indonesia. Indonesia asli aja, Cang. Oh, tawang nih, tawang. Oke. India di Kota Tabanan aja, Ande. Oh, ada India apa? Ada gedung Mario nang kaja bende. Ini apa? India pesekan. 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 Tadi cang magending dong. Oh, you only to. Lakon. Gending apa nih? Gending apa? Gua mau gending. Lagu gini. Lelaki buaya darat tuh. Kéngkén modél. Satu lagu terakhir nih, lagu terakhir nih. Oke. Buat lawak tuh, ya. Oke, oke. Ya. Laki buaya darat. Lagu Sinduri ya. Terakhir berarti Sinduri ya. Hah? No, no Sinduri. Gue ben salah ke bang lagu. Deh. Oke, ayo. Lagu. Laki buaya buset galak. Eh, sing. Madabing. Buset. Oh. Eh, gek, gek, nawang tain cicing. Nawang tain cicing. Eh, sakit, nawang tain cicing. Eh, eh, eh. Nawang tain cicing. Boleh duni kan ya? Maksud, maksud, maksud. Eh, kita ada bintang tamu loh, Kak Petruk dari Bangli. Sini, Kak. Arah. Ah, sini, Kak, ucapkan selamat bagi masyarakat terselenggaranya Tanah Lot Festival, Amput Festival yang keenam, sangat luar biasa. Ini sudah ke-6 tahun berjalan, Kak. Coba, kata-kata hari ini untuk Festival Tanah Lot yang keenam, kata-kata untuk masyarakat. Luar biasa. Festival yang keenam Tanah Lot hebat. Antusias masyarakat. Tolong masyarakat yang tidak hadir, tidak menyaksikan untuk Festival Tanah Lot, bangsat sih, weh. Oh, nih, kata-kata hari ini pokoknya Kak Petruk tetap sehat dan semangat melaksanakan swadarma sebagai Astungkara, astungkara. Dan salam untuk semeton Tabanan. Hai, masyarakat Agatha, anak gaul Tabanan, punapi gatra? Siap menyambut Bagus Ratu? Oke, sekali lagi, Tabanan. Jaya, jaya, jaya. Terima kasih, tidak masuk. Yo, coba. Om, Santi, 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 Om. Siap, siap, siap.